Chini thinang kwma sinai, chini Tiprasarok kwma sinai, chwng komor sinai. Bisik dwkliya, bisik time nangliya, chwng komornani, chwng kwmanani. Tabuk khullam khulla, khula khula sob somoi sajagwi tongo chini Tiprasarok je BJP rok ba chini tabuk present Chief Minister chini Tiprasa ADC no tamo khlaina muchung clear khe bo tabuk khullam khula sawi tongo, kintu kebo phano kunu phano khlai manya, kebo phano kunu action nawi manya. Tamni bagwi hwnkhe borokni power, power borni yago. Uansugwi naidi takhuk bukhuk song. Bo emon kok sawi mano je ADC sudu Tiprasani bagwi simi ya, sudu tribal ni bagwi ya, but jottoni bagwi si hinwi bo sawi mano hwnkhe uansukdi. Jephru o jodi BJP kunu somoyo ba mistake khe phano ADC no, ADC o election jitiwi borok jodi ADC o capture khlai ba ADC no rule khlai mankha hwnkhe uansuk sidi je chini Tiprasarokni tongthai chathai tongla kha. Chwng kwma sinai bisikya. Jodi tabuk phano chini Tiprasarok khasiyawi tabuk phano borokno support khlai tongkha hwnkhe chwng ADC o phano manrak glak, chini TTADC o phano chini Tiprasani power tongrwk glak. Agi bo norok nukha je CPIM tongphuru o, center o bo CPIM, ADC o bo CPIM tongphuru o, bwswk khe cholikha, bumtwi khe chwng rule khlaijakha. Rwya hinya borokno rwo, kintu omswk kotorma rwna nangmani jaga o borok aswk si rwui ri rwo, aswk chikon tei ri rwo. Omswk bai chini Tiprasarok hwnkhe agi o manwi tong bla hwnwi uansugwi happy khai support khlai tonglaimani. Kintu tabuk chini Tiprasarok khasinani nangkha, sijanani nangkha, chwng sisaya hwnkhe, thansa wngya hwnkhe chwng kwma sinai. O kok jotono narakdi, muitu narakdi, ani o kokno. Jodi norok chajagwi tongo hwnkhe share khlaidi ani kokno jeswk mansak. Je chini Tiprasarokno chwng bahai khe thansa khlainai, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng kaisa tai kaisa bai se walailai tonglaio, kaisa tai kaisa bai se yesi surlai kok salai tonglaio. Bahai khe kaisa leader tai kaisa leader no tola khiklai mannai, tola nasigwi nai mannai, ba kaisa leader ni tai kaisa ni hamyano chwng bahai khe phunuk mannai hinwi se chwng challenge khlai tonglaio Tiprasa bai Tiprasa. Kintu uansukya je chwng o samung khlai tongmani buini dopha je chwngno rule khlai tongnai tini borok naharwi mwnwi tongo. Borok nije hwnwi tongo, are chwng tamni response rwna nangnai, borokni tribal leaders je tongnai bono borokno response riwono hwnwi borok hai khe se nasigwi tonglaio. And omo hai kheno choliwi tonglaio, kaisa tai kaisa bai yesi surlaiwi, kaisa tai kaisa bai guli koklainani ready wnglaiwi, kintu bukhuk bai guli koklai tonglaio, kaisa leader tai kaisa leader ni hamya chaya no hwnwi phunuknani hwnwi, proof phunuknani hwnwi challenge rwlaio. O challenging je kok tonglaimani kaham ni bagwi challenge khlai di. Tamni bagwi kaisa tai kaisa no expose khlaina bagwi challenge khlainani nang? Challenge khlainani hwnkhe challenge khlai di je i ang tini samung kaisa kaham khlai phunukha. Ang tini kaisa development khlai phunukha, obono si hwno challenge. Nwng tamo khlai mankha hinwi se nwng swngna nangnai, omo khe se challenge wngna nangnai kaisa leader ni. Kaisa leader tai kaisa leader no tola khiklai phunugwi challenging wngya, kotor wngwi manya, leadership o kasai manya. Jodi leadership o tongnani muchung hwnkhe, tai kaisa leader ni hamyano phunukyawi, nijini bwswk kaham khlai man, nije bwswk kaham khe phunugwi man, abono se khlai phunukdi, abo se nini challenge, amo se nini phan, amo khe se nini leadership nukjaknai. Jodi nwng tini BJP o tongo hwnwi Tipra Mothani leader no challenge khlaiwi tola khiklai phunugo, sudu kok bai sao, bini bagwi hamya hamya sao. Similarly, Tipra Mothani leaders rok bo same thing no khlai tongo, je BJP ni leaders rok ni bagwi hamya hamya sao, hamya hamya khlaio. Ba yang yang kok pir laio. Bokti gar laikha, basen laikha hwnkhe sudu o leader tamo khlaikha agi, bo agi tamo hamya khlaikha, amo simi si point out khlai laio. Kintu omo kebo saya je, okay, chwng tini oro development nangmani obono kebo khlaiya, ang khlai phunuknai hinwi kebo leader self responsibility namani nukya kho. This is not for leaders of only BJP or Tipra Motha. This is a leader, these words are for all the leaders, all the political leaders. Jono norokni thani o power tongo, norokni thani phan tongo, norokni thani funds tongo je norok development khlai phunugwi mano. So funds bai ba jesa bai wngthung, norokni phan bai, norokni je muchungma bai norok development khlai phunukdi, kaisa tei kaisa leader no Tai AC surlai di. AC surlaiwi, abono chwng thansa hwnwi maya, abono chwng development hwnwi maya. Chwng jodi develop wngnai hinkha khai, chwng development khlai phunukna nangnai. Kaisa leader jodi develop wngnai hinkha khai, ang buino AC suryawi, ang ani kam tam khlaina muchung, ang abono khlai phunukna nangnai. Hai khe se ang leader hwnwi chongjaknai, hai khe se ang leader hwnwi yachakjaknai. Tini Tiprasarok khasiya support khlai tongo, jei jei hwnwi tongo, kintu o jei jei hwnmani no biyang jora twi sogwi kebo phano sai manya. Tabuk sudu BJP, Tipra Motha, CPIM, Congress hwnwi chwng tonglai chukya. Chwng thansa se wngna nango. Tiprasarok thansa wngya hwnkhe chini thinang kwmanai, chwng kwmanai. Tiprasarok thung kwmai thangbainai. Kebo phano narwgwi man glak, kebo phano bachirwi man glak. Tabuk se je TTAADC ni area tongmani no chwng general area swnamjaknai hwnwi already se announcement rok rwi tongjago. Segwi tlangjago, mungsa se khlai manya. TTAADC ni power biyango. Bo tabuk je pura chief minister tongnai, bo nije se saimaya je ADC, TTAADC ni meaning tamo. Bo sao jotoni bagwi hwnwi meaning se khwnagradi. TTAADC, Tripura Tribal Autonomous District Council. Abono bujidi. Autonomous District Council and a jaga tribal tongo. O tribal no bo bujina nango, sinani nango. Tobo siya hwnkhe bahai khe wngnai. Tabuk bo se siya hwnkhe bahai khe chini tei baki leaders rok bono logi rwi tongkha. Tini chini leaders je BJP o Tiprasa tongnai rok bo kebo phano mungsa saya. O mungsa saya ni bagwi no tini amtwi khe tongo chwng. Wansuk di, TTAADC ni meaning wngkha Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, Tribal Areas. Buji di, kok. Jotono wansugwi nadi, jotono bujiwi nadi. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. O jaga o tribal swijak tongna ble? Chwng a jaga indigenous hwnwi swi manliya, but as per the government, abo chwng tini tribal hwnwi swijak sinai. So, chwng abono accept khlaina nangnai je tribals, we are tribals, and chini tribal area o chwng TTAADC rwjakha as an autonomous council. Assam hai state o six, soita jaga o autonomous council tongo. And borok nijini nijini council o, nijini nijini tribes area o borok nijeno control khlai tonglaio, and kebo phano borokno habwi control khlai manya. Tahai bo BJP phano wng tong, but borok bujiwi khlai tonglaio. But chini oroni je chief minister je bayan rwmani, je kok samani, a jaga norokno khwnai naidi je TTAADC jotoni bagwi sipu, suru tribal ni bagwi ya sipu. Not only for tribal suru. It is for all, makhnaya da. It is not for all, for your information. Sorry. Yang songmani moso ni yokma bai totra si yogwi thangsio, belai ni phan rwi chiri khijak kana. तो ang sana muchungo do. इसको छोड़ो। गले में खिचखिच हो या जो भी हो, उसको मारो गोली। Tabuk chwng salainai hinkhe ki bahai khe chwng chini piliya. Piliya, thank you. Bahai khe chwng chini tribal area no chwng bachirwi mannai, chwng bahai khe thansa wngwi mannai, abo se chini chaitok wngnai. Chwng o jaga o leaders rok bai thangya tabuk. Leaders rok bai je leader tongnai bo bini digi tino jotto public no bini digi o support khlainani bagwi chaitoknai. Kintu tabuk chwng public ni si chini main role o jaga o je chwng public si bahai khe thansa wngnai abo ma wansuk lainai. Bo BJP ni, bo Tipra Motha ni, bo CPIM ni, bo Congress ni hwnwi hwnyawi chwng ma wansuknai je chini bagwi chwng thansa wngkha hwnkhe sabo chwngno jitirwi mannai, sabo chwngno kaham khe tlangwi mannai, chini thinangno bachirwi narwgwi mannai, mwthangwi tonwi mannai, amo chwng ma wansuk sinai. Chini public, chwng Tiprasa public, joto Tiprasa public si ma wansuknai o jaga o. Kebo chwngno phaiwi sama bai wngya. Kaisa leader ano support khlai di hwnwi sama bai wngya. O kaisa leader je support khlaijaknai muchungnai, bo chwngno development ma phunuknai. Development khlai phunuk di. ki yes, ang leadership bachao, leadership bachamani yagulo aboni loge loge obo ang development bo khlai tongo. Sudu demand khlaijakma bai simi development khlaimai bai wngya. Bo kaisa leader, bo bo nugwi tongo je bo area o tamo nang, bo area o bumtwi khlai khe tamo kaham wngnai. Bo leader se thangwi area area visit khlaiwi jotto jaga o naimano, o jaga o amtwi khe development khlai rwkha khe belai chanai. Amtwi khe ma uansuknai leaders rok. Omo kaisa leaders rokni bagwi bo point, muitu narwkni leaders, ang norokno koina muchungo ke sudu ano support khlai di hwnwi simi norok boktika ta rwdi, ano support khlai di hwnwi simi norok bhashan rwi प्यारी प्यारी बातें, बहलाने वाले बातें, वो सब छोड़ के khaidi. Nwng ang bo sadi, ano norok support khlai kha hwnkhe ang tabuk omo khlai tongo, ang omo khlai tongnai. Ang omo khlaimani yagulo norok ano logi logi rwi tongkha khe ang teibo joto kisu khlai mannai, phan mannai hinwi se leaders rok kaisa proof bai baksa phaina nangnai ki I am a good leader and I am a leader for development hinwi se phaina nangnai bwskango tabuk je chini leader hinwi bachanai rok, political leader hinwi bachanai rok. Sudu ang tini omtwi ni phaio, norok ano support khlai khe ang amtwi khe rwnai, omo simi chukya. Kok bai simik, omtwi khlai rwnai, amtwi khlai rwnai, omo simi chukya. But practically khlai phunukdi, nwng jephru o election ni bagwi campaign khlai tongo, a somoyono development ni bo lama khlai tongdi. Nwng kaisa phano bhasan rwna nanglak, nwng kaisa leader wngwi ek jaga phano nwng khorang chirigwi, khorang totra kichigwi, chirigwi sana nanglak, ano support khlai di, ang amtwi khlai rwnai hwnwi. Kintu khlai phunukdi, norok ani kokno nadi, leaders norok jodi ani kokno chajago hwnkha hwnkhe, I am not pointing out any leaders, but I am talking towards the whole leader. If you all like it, instead of shouting, kunu jaga thangwi chirik yawi phunukdi, practically khlai phunukdi, ang norni area tini leader bachai tongo as a political leader, norni area omtwi development nang tongo, ang election ni swkangno o jaga o ang development khlai rwnai hwnwi uansukdi. Uansukwi khlai bo rwdi, practically khlai di. Ang sao, there will be hundreds of people supporting you. Kwbangma bororok nini bikha sanyawi ano support khlai di hwnwi sanyawi no kwbangma bororok nono support khlaina phainai. Nwng kaisa leader no support khlaina phainai because nwng development khlai phunuk tongo practically. Kaisa leader se hwnkha khe ang nangkha khe rang khibi ma phunuknai, nangkhe ang ani funds ni, ani yakni rang bai phano ang ma khlainai. Ani election campaign o borok kwbangma thumwi thumwi khlaimani sai tabuk social media ni jamana. Kwbangma rang khibimani sai chwng o election campaign o rang khibimani jaga o, o rang no chwng kaisa development ni bagwi utilize khlai mano and khlai phunukdi. Ani kokno nadi, leaders, I am telling you guys, nwng kun jaga thang chirikna naglak, nwng kun jaga thang kunu sana naglak. Borok rok, public rok nono haino phai support khlai ano. Tini misil hinwi thanglai ano, kaisa rally hinwi thanglai ano, a jaga rang bwswk swbaina nang, gari bhara swbaina nangkha, nini stage decoration swbaina nangkha, nini mic ni bhara nwng bagwi rang rwna nangkha, jotono rwna nangwi thangkha. Nwng aro thangwi tam khlai, nini petrol bo khorcho thangkha, right? Bai nwng aro thang tam khlai, boktika rwna bagwi simi tini chwng aro lakh lakh rang swbai khiu, misil ni bagwi, ba campaign ni bagwi hinwi. O same lakh lakh rupees money, o rang no kaisa kaisa para o tamo development kwrwi, a development thangwi khlai rwi di. Tabuk jora twi o para rok tamo nang, bahai khe khlai kha o para ni borok rok tini subida mannai, a samung no khlai rwi di. Don't regret even if you don't win. Nwng jodi leader jitiya phano ba nwng nono bui vote rwliya phano regret ta khlai di, but ang sao nini bwkha o happiness mannai nwng jodi obo khlai rwmani yagulo nwng sak sak hambai ma rinai ba sak sak proud feel khlainai. Ang amswk khe khlai rikha chini Tiprasa rokni bagwi, amswk khe development khlai rikha, amswk khe changes khlai rikha, o para o thangwi, o para o lama kwrwi ang lama swnamwi rikha. Twi kwrwi twi ni lama rwi rikha, o lama phunugwi rikha hinwi nwng sak sak proud feel wngano. Nwng jodi leader jitiya phano, nwng to phano bwkha o khusi tongnai. Election campaign to nango, nangya hwnwi maya, but ang je sao tabuk social media ni jamana, so social media no utilize khlai di, YouTube tongo, news channels tongo, Facebook lives tongo, khlai di, bui jesphano hwn tongthung, phunukna bagwi khlai o hwnwi. Yes, chwng phunukna bagwi no khlai o. As a leader, we have to show ki chwng tamo khlai tong. Hai khe bui bahai khe nuknai. Nwng tini social media o bo rwliya, news o bo rwliya, kun jaga bo rwliya, nwng sudu development simi khlai phaikha, hwnkhe kebo nukya abono. So keep your own social media team. Keep your own news channel team. Nwng yang yang thangwi lecture nani nanglak aswk kwbangma jagao thangdi, je jaga remote a jagao thangdi, je jaga sogwiya borok a jaga thangdi, thangwi development khlaidi, je jaga lama kwrwi a jaga lama rwrwidi, nini election campaign ni je rang tongmani a rang bai nwng development khlai rwdi. Take my words, people will come to vote you without you asking them to vote you. Nwng jodi nini leadership no utilize khlai mankha hwnkhe, you can win everybody's heart, every human's heart, every public's heart, every public support. Nwng jodi leader wngna muchungo hwnkhe, take this and do this. Let's not fight against each other. Let's not point fingers towards any other leaders. Leaders no chwng finger point khlaiyawi chwng chini bai chwng cholinai. I am a leader of my own saying, ang ani samung khlainai, ang bui tamo khlai tong, tamo khlai tongya, ang abo naina thangya, kintu ang je khlaima mani abo khlainai hinwi se chini political leaders rok bwskango bachana nangsinai. And chini public tabuk bo khasina nangnai ke chwng thansa wngya hwnkhe chini TTADC chini yakni kwmai thangkha hwnkhe chini thinang mwnakjak. Chini Tiprasa rokni future mwnakjak. Chwng kwmai thanani bisik time nanglak, chwng bisik bosor tonglak chini je Tribal Autonomous Council hin tongmani abo phano kwrwi wngwi thanai, chini kunu power kwrwi wngwi thanai. Khasibaidi Tiprasa takhuk bukhuk song, tabukbo ang norokno koina muchungo, sana muchungo, jodi ani kok norok chajakya hwnkhe norok ano swi musuk tok hinwi jesphano kulna muchungo kuldi, comment o kuldi, sadi je takhuk nwngle chaya sao, nwngle hamya sao, kuldi jeswk kulwi mansak norok ano, jeswk sitra bai phano kulna kuldi. I don't mind, but I will speak out my heart. I will speak out the practical things. Tini chwng je sana nangmani abono chwng salainai. Chwng saya mamang tongwi sal bwswk thangsinai. Chwng sisaya mang tongwi sal bwswk thangsinai. Thumani bo sisao. Chwng 7 ghonta, 8 ghonta, 10 ghonta, 12 ghonta phan thukha. To phan chwng sisao. So sisa bai sidi, ta thubai sidi Tiprasa rok. Thansa bai sidi. Chwng thansa nango. Thansa wngya hwnkha hwnkhe chwng tini bo bakjak. BJP, Tipra Motha, CPIM, Congress ni tini bo chwng bakjak. O bakjakno chwng thansa tuphaiya hwnkhe chwng kwmanai. Hani chwng khomta tongo hwnkhe thansa wngwi phunukdi, Mothano phano khibiwi norok nijini party phano kwtal khulukdi. Dil jitinani bagwi, kintu jotto Tiprasa thansa wngya hwnkhe chini TTADC chini Tiprasani yakni kwmai thanai, omo kaisa muitu narwkdi. Regional party nwng khulugwi mano, anybody can come, but nini o thansani lama tongna nangnai. Chwng jodi Tiprasa jottono kaisa koraiyawi thansani mario cholikha hwnkhe chwngno rule khlai mannai kebo tonglak. Chwng tini buini dopha bai rule khlaijakna nanglak khamung. Chini Tiprasa rok jodi thansa tongkha hwnkhe chwng tini buini dopha bai rule khlaijagwi tongo just because chwng thansa kwrwi. Chwng tini buini dopha bai comment rwjagwi tongo je amtwi se khlai di hwnkhe amtwi ma khlai tongo. Tini chini leaders je borokno follow khlai tongnai rok, chini political leaders je borok bai tongnai rok bo thopchak khuluk saimaya. Borok saimano je abo chaya hinwi, kintu borok bo power ni lalach bai, power tongnani muchungma bai borok bo kunu sanani muchungya, ba borokni thani himmat se kwrwi bono thangwi cross question khlainani, ba Chief Minister sahab ba jesphano wngkha nwng o kok samani chaliya hinwi kaisa da chini je present political leaders tongnai rok, borokni leader tongnai rok kebo to question khlai mankha, khlai manma kwrwi kho. Chwng je nangmani rwi mannai kwrwi kho. Chini tribal welfare o ang saphiro taisa. Chini student rok scholarship maya wng tongmani tak phano rwi maya kho. Ulta bondo se khlai rio je amswk dini bisingo nwng khlai maya ba nini verification fail wngkha ba jesphano khlai wngkha khe maya hinwi se rwi rwjago. Obo saimano verification fail wngkha khe maya. Date ni bisingo khlai maya khe maya, but wansuk di je date nwng rwmani amo college ni date bai se miliya. Borokni exam se paya kho, borok bahai khe borokni scholarship fill khlainai bahai khe mannai borok. Wansuk di nwng jodi tribal welfare ni twiwi se nwng scholarship rwna muchungo hwnkhe nwng date extend ma khlainai. College o je nangmani je date abo bai nwng matching khlaiwi se nini application fill khlainani bagwi date no ma swnamnai. Nini manmani bai nwng tini date swnamwi rwkha, that's called dictatorship. Nwng nasi nailiya je chwrai rok ba student rok tamo khlaina muchung, bahai khe khlai mannai, abo wasi wansuk liya. Borok om bising masa khe ma khlai sinai hinwi norok rules swnamwi rwkha, norok saimano je o date ni bisingo borok khlai manya, so norok scholarship rwna nanglak. Abo se nini wansukmung, abo se norokni wansukmung wngwi norok tini joto student no scholarship riya, koyekjon no simi rwi chup khlai rwi rwkha, bondo zip band kar deta hai mungkha. Riya to hiniya norok, rwi di rwo, but Norok joto hak je manna nangmani bororokno bo rwi manya. Waste of being in a ministership. Mane, you failed in your leadership. Aboni bagwi sao, do not wait for people's demand. To develop your own state, to develop your own area. Do not just wait for an application to come to you to develop something. You as a leader should go forward to develop those areas and develop by your own thoughts, rather than waiting for the demands of the public to come and ask you, to come and request you. So let's forget about all this, Prantosh, and let us work towards developing our own state, our own areas, and stand as a good leader. Rather than begging, let us show that we can do something different with our own thoughts and with our own way of developing our own areas. That's it for today. Thank you very much for watching. Jeswk mansak norok share khlaidi ani o video no. Norokno ang sao tei waisa comment khlaina muchungkhe sitra phano comment khlaidi. Ani kok chaya tongkha norok ano kuli phano rwdi. Sitra bukhuk bai kuli rwdi, ang kunu wngjakya. Ani je sana muchungmani ang sawi rwkha. Jodi ani kogo chaya tongkha hwnkhe norok ano yesi suri kok sadi. Ang naio thansa, chwng Tiprasa naio thansa, chwng thansa kwrwi hinkhe chini Tiprasa kwlwknai. Omono kaisa jotono muitu narwkdi.